Хәылбзиақәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Уаха ҳарзааҭгылоит амчыбжь аҩныҵҟа еизаҳгаз аспорт жәабжьқәа. Ихыркәшахеит Леон иорден занашьоу Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы шьапылампылтә еицлабра. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак аиҿкаараҿы зҽалазкааз аиндаҭлара иаҳнарбеит. На стадион «Учхоз» вышли четыре команды детей 2004 года рождения. Гудаутская «Рица» и «Кудры» из Гулрипского района боролись за третье место. А за кубок победителей сражались два сухумских спортивных клуба «Динамо» и «Нарт». Турнир организован Госкомитетом по делам молодёжи и спорту. Сейчас очень много детей уже ходит на футбол. Футбол, так как самый массовый вид спорта у нас в Абхазии сегодня, то детей тоже очень много уже, которые задействованы в этом виде спорта. А что вы делаете, чтобы в восточных районах тоже команды такие образовывались? У нас по районам есть, значит, спорткомитеты наши, где также занимаются тренера не только по футболу, по разным и другим видам спорта. Также проходят, значит, у них секции проходят, также они организовывают свои турниры, районные турниры. По итогам двух финальных игр определились победители. В церемонии вручения наград принял участие отец погибшего на войне игрока сухумского «Динамо» Варлама Лакрба, в память которого уже девятый раз проводится детский футбольный турнир. Футбол — это великая игра. Её, если так, бухты-барахты относиться, то ничего не получится. Если серьёзно, серьёзно, вы уже, ребята, взрослые, можно сказать. Почему? Потому что уже вам по 10, по 12 лет. Если серьёзно будете относиться, у вас всё будет хорошо. И в техническом, и в тактическом, и в физическом состоянии всё зависит от вас. Ребята, большое спасибо вам, что вы приняли участие в турнире Варлама Лакрба. Помимо кубков за первое, второе и третье места, организаторами был учреждён ряд специальных призов для лучших футболистов, а также приз зрительских симпатий. Были объявлены победители. Третье место завоевала гудаутская команда «Рица», второе — сухумская «Динамо». Главный кубок турнира получили игроки сухумского спортивного клуба «Нарт». Даур Лакрба вручил лучшей команде переходящий кубок памяти футболиста Варлама Лакрба. Ноиабр 23 рзы Москва ақалақь ихыркәшахеит абокс азы ҩынтәны олимпиатә хьы иаԥсахахьаз Борис Лагутин ихьӡала Урыстәыла зегьтәи аицлабра. Уи иалахәын 200-ҩык инареиҳаны аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак абзоурала урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Иури Мқанба, Леон Жьиба, Артиом Какулиан, Саид Берзениа, Марк Щербаков. Аицлабра алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит Иури Мқанба, аҩбатәи Саид Берзениа. Ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Артиом Какулиан. Урҭ дрыцын азыҟаҵаҩ Алик Кардиуглы. Астолтә қьаҭымпыл асыҩ қәыԥш Ринат Карчаа далахәын аклубқәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат. Адыга Аԥснытәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Ринат Карчаа драцлабуан Урыстәыла аспорт азҟазацәа. Аицлабра аартра аҽны аԥсуа қьаҭасыҩ қәыԥш иакәхеит Урыстәыла аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхра заҭәашьахаз. Аиԥш зеиԥшу аиндаҭлара аҩбатәи аиқәшара мҩаԥгахоит декабр 12 инаркны 15-нӡа. Абас аанацҳауеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы апресс-маҵзура. Асамбо азы Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә даԥсахеит Анастасиа Погосова. Армавир ақалақь имҩаԥысуан аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи рыбжьара асамбо азы алхратә еицлабрақәа. Уи иалахәын 200-ҩык инареиҳаны. 44 кьыла зкапануа рыбжьара азыҟаҵаҩ Беслан Арсҭаа иааӡамҭа Анастасиа Погосова актәи аҭыԥ лгеит. Афинал ахь анеиразы ԥсык зыгхаз Саид Адлеиба аџьаз медал аҟны даанхеит. Иалкаахаз 2014 шықәсазы Чебоксары ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра иалахәхоит. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада далхуп. Уи уажәыҵәҟьа дышәсырдыруеит. Аслан Камлиа, бзиала шәаабеит. Бзиа шәымазааит. Шәмаҵура ҿыц аҿы иарбан раԥхьатәи шьаҿоу хықәкыс ишәымеи ишәыдыргылаз аус аҿы? Раԥхьа ҳусура ҳаналагоз, ҳалагеит аидгылара, афедерациа аидгылара. Еидаҳкылеит аҷкәынцәа бзиақәа, аҽыбӷаҟазара здыруа, гәыкала-ԥсыкала аспорт иашьҭоу. 10-ҩык аҷкәынцәа афедерациа иалоу, абас еидкыланы ҳаԥхьаҟа усура ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абри афедерациа аҿаԥхьа иқәгылоу, еснагь аҽырҩрақәа анымҩаԥысуа, аимак-еиҿак зцу қьырала аҽқәа раагара Аԥсны реиҩра ҟалаӡом ҳәа аԥҟара иаԥшьгоу афедерациа аус адулара абанӡанеиуа, шәара шәышԥазыҟоуи? Иааздыруеижьҭеи аҽқәа ааргон, идырҩуан, шьҭахьҟа иргон, уа иҭакны ирбон, аха уажәы ус хәыҷынӡарак убас ирҭаххеит аҽқәа аамгаӡакәа, ара иҳамоу ала аҽырҩра мҩаԥаҳгоит ҳәа. Аха ус иаҳзеиҿкааӡам, иаҳзеиҿымкаауагьы абри ауп. Аӡынра Аԥсны аӡәгьы ибар иҭахӡам аҽқәа. Урыстәылан иҭаргыланы, уа ус ддыруан, уа идырҩуан, нас иааганы Аԥсны идырҩуан. Уи иара итәу, иара итәыму, прокатла иааигоу аӡәгьы издырӡом. Ихьӡала ҽназнык ирҩуеит, ҩынтә ирҩуеит, ашьҭахь сара истәуп иҳәоит, иман даауеит. Егьи уантәи сзаамгаз агәалсрақәа рымоуп, абас абри азоуп аимак-еиҿакра зҳамоу. Шәажәа саԥылоит, аха сынтәа аҽырҩраҿы 16 ҽырҩра ыҟан. Нас убри ала излаҳҳәари Аԥсны иҟоу аҽқәа маҷуп ҳәа? Аҽырҩрақәа рацәан. Аҽқәа рацәаны ирымоуп иахьа Аԥсны аҷкәынцәа. Даара аҽеидкыларақәа ҟарҵеит, аҽқәа рацәаны иаархәеит. Алшарақәа хәыҷынӡарак иҟалан Аԥсны, аҷкәынцәа гәыкала-ԥсыкала иашьҭоу аҽқәа бзиақәа ааргеит. Аха дара аҽқәа иааргаз рызегьы Урыстәылантәи иҭакуп абжеиҳарак. Уа иҩуеит, аҽырҩра шықәсык знык ианыҟоу ара ирыман иаауеит, абра идырҩуеит, нас шьҭахьҟа иргоит, уа иҭакуп, уа ирбоит. Аҽырҩатәы ҳшыҟоу, иара аԥсуаа иныҟәаҳго аҽыбӷаҟазаратә традициа, есышықәса аҽырҩра амҩаԥгара аимак аиҿак ацуп еснагь абри афедерациа, ԥҟарак. Нас аԥҟарақәа уи иалиаауа, иаҿыз зегьы ирдыруеит, хымԥада. Аха афедерациа ус шьақәырӷәӷәаны изықәныҟәаша акы аԥшьгара агәы иҭоума? Аԥҟара. Аԥҟара афедерациа иалшо акы заҵәык ыҟаӡам. Изылшо дара акомандақәа рызегьы иалахәу, пату еиқәҵаны, иҳадгыланы амҩаԥгараҿы иҳацхраар, абри ауп акәымзар, егьирахь ҳа ҳхала акы заҵәык ҳзаҟаҵаӡом. Ҳзаҟамҵогьы абри ауп. Хәыҷык аҵәалаҵарақәа рацәаны иҟалоит, аҩыжәра ыҟоуп. Иара зус алам, аҽахы ахьыҟоу аҵыхәа ззымдыруа, урҭ рыҩуа рыцҳарақәа хәыҷынӡарак иҳамоуп. Егьыс ҳара хада-хадала акомандақәа ҳаилацәажәан, егьина аиҿкаарақәа ҳалагар, еиҿаҳкаауеит, иӡырҩуеит. Аха абни ганла иааины абарҭ зус алам, абарҭ аҵәалаҵара, абри ауп рызегьы еилазго акәымзар, аҷкәынцәа аилкаара рымоуп рызегьы, иҵегь аилацәажәарақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, араионқәа рҿы ҳнеиуеит, ҳрацәажәап иҵегьы ргәы иҭоу, иаҟаҳҵо, ишԥаҟаҳҵо, ҳаԥхьаҟа ҳазбабзиахои, ишьҭаҳхуеи, ҵакыс иаҟаҳҵои ҳәа, даара азҵаарақәа рацәаны иҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы имҩаԥысуа аҽырҩраҟны иаҳбо аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа, аҽылампыл, аҵәеигәыдҵа, аҭарчеи уҳәа аԥсуа ҵас аҽырхәмарра аҳәаҟьара адагьы иҟаз аԥсуаа иҳамаз аҽҳәҵәыла аисра аума, абз шьҭыхра, убас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа рырҿиара афедерациа ахахьы иазыгоума? Абарҭ рызегьы ҿыцымҭала еиҿкаатәуп. Абз шьҭыхрагь ҳаман. Абарҭ ҩышықәса, хышықәса роуп хәыҷык ҳааҟәыҵшәа ҳҟалеит акәымзар, аха рызегьы еиҿкаатәуп. Изеиҿкаатәуп абри ауп, ииашоу аҷкәынцәа алхтәуп абри аӡбцәа. Аӡбцәа роуп, зегьы раԥхьа ишьҭоу аӡбцәа еиҿкааны, пату ақәҵаны, намысла патула ирӡбаратәы абри еиҿкаатәуп. Агьыс иҟоумҵарагьы, уара ари са дыстәын, ани иара дитәын, ари очкок арахь исҭап, агьи даҽакы имаҷны исҭап, абри са сқыҭоуп, агьи абри сраионуп ҳәа иалсхып ҳәа, убас иазхәыцуа иалагар, иаҳзеиҿкааӡом. Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых акырӡа иҵаулоуп, убри иӡырызго, атәы зҳәо аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә спорт аҿиара иахышәҳәаауеи? Иахысҳәаауеи, сара исгәалашәоит аума, са иагьыздыруа рызегьы, аклассика. Ҳарҭ аклассика Аԥсны, ҳклассика даара ишьҭыхын. Аха иахьа? Иааугәалашәар, ари 80-тәи ашықәс инаркны иахьанӡа, иахьа аҷкәынцәагьы, аҳәынҭқаргьы хәыҷык авозможностьқәагьы даҽакала иҟалеит. Ианбаҟаз 200-300 нызқь мааҭ призовой фонд ҳәа иҟаҵаны, уи са схаан са изымбаӡацызт, 30 шықәса ҵуеит ари аспорт аҿы сааижьҭеи, са изымбаӡацызт ас. Иахьа ҳацәгьаӡам, ҳабзиоуп, Урыстәылангьы ариаҟарагьы афондқәа ҟарҵаӡом, уи аипподром дуқәа рҿоуп акәымзар. Ҳаԥхьаҟа сыздырам, Харлам ҳааиԥхьар ҳҭахуп Симониа раԥхьа инаргыланы. Иаргьы уаанӡа иҳаиҳәахьан хәыҷык шәыцхраауеит излауала. Абри аконкур хәыҷык ишьҭаҳхыр ҳҭахуп, авыездка ҽқәак ҳаиҭарагьы, ҳарҭ ҽқәак ҳԥшаарагьы, ҳаицхыраан егьина, вот, ҳнеицхыраан, акраҳзеиҿкаауазар ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Уи ус адзулаша аиҳабацәа ҳамоуп, хымԥада, ахәыҷқәа зааӡаша. Ус ианыҟала, уи даараӡа ибзиоуп. Урыстәылеи шәареи аҽыбӷаҟазаратә федерациақәа шәеимадара ҳалацәажәозар ишԥаҟоу? Ну, макьана акызаҵәык ҳамаӡам. Урыстәылеи ҳареи. Акызаҵәык ҳамаӡам. 20 шықәса еиԥмырҟьаӡакәа, нас, аҽыбӷаҟазара афедерациа иалаз аиҳабацәа ҳаҭыр зқәу еиԥмырҟьаӡакәа аҽырҩрақәа мҩаԥыргон, нас, рыџьбаагьы ыҟоуп, хымԥада, аха, нас, ԥхьаҟа ацара аҭахуп, ԥхьаҟа аизҳара аҭахуп, шәгәаанагара шԥаҟоу иаганы? Иара раԥхьа дҩагыланы, Лиосик Басиатович Арӡынба раԥхьа дҩагыланы, уи иҟаиҵаз, иара капеиқәа хәыҷык еидкылашәа, нак ҳԥшаауашәа, на ҳрыҳәошәа, на ҳрыҳәошәа, абарҭ аиҿкаарақәа даара ихьӡи ус имариаӡамызт. Сара сгәы кала, са схаҭа убас иасҳәоит. Сара Лиосик иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Иааԥсара даара иӷәӷәоуп аҽыбӷаҟазараҿы. Уи аҽыбӷаҟазараҿы уажәы аамҭа бзиа аныҟала, ҳарҭ усура ҳааит, аус ҳауеит, аха иара ус иуан, арыцҳарақәа аныҟаз, амамзаара аныҟаз, абри аамҭазы аус иуан. Убри азы ҳа иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Агьырахь ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ҳара, нас, ҳарҭ иныҟәаҳго Анцәа иҟаиҵааит, амолодежь ҳаҵаргыланы рызегьы ԥхьаҟа аусура ҳалагоит. Сдырԥхашьоит ҳәа сгәы иаанагом, ҳувагылоит рҳәеит, ҳаидгылоит, ҳаидгылааны еиҿаҳкаауеит рызегьы, абас еибыҳәаны аусура ҳалагеит. Иҭабуп ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, ҳаргьы ҳдырраҭара ахшыҩзышьҭра амилаҭ спорт хәмаррақәа разнеира хықәкыс иамоуп, ҳусуцәа уара лҵшәа бзиа аанарԥшып ҳәа ҳгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит астудиахь шәахьааиз. Абзиара шәымазааит, ҭабуп даараӡа. Нальчик ақалақь ихыркәшоуп Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рыхьӡала акикбоксинг азы иаарту аицлабра. Уи иалахәын 119-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак абзоурала ҳтәыла ахьӡала иқәгылон хәҩык. Ҩымш имҩаԥысуаз аиндаҭлара илацәшәаны, рықәраҟны актәи аҭыԥ ргеит Енрике Аргуни Мирушан Овсепиани. Арӡны иаԥсахеит Давид Аршбеи Гәдиса Хьыббеи. Абарҭқәа роуп уахала. Иааиуа адырраҭараҿы ажәабжь ҿыцқәа шәыдаагалоит. Абзиараз.